Horas madihita. Dihamu damang dohot dainang huriani tuhata. Nama dohoti permingguan sadarion dohot nasian live streaming. Siak kami parhalado dohot padita nama kobasi. Pasahaton selamat hari Minggu madihita. Huriani tuhata adorang sota mulai parmingguota taparadi marohata martangiang nahohom mahita. Amen. Marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Pardenggan basa do Jehovah, tau partano batoan, di ari hagugutan jala ditadado akka namar haposat tu ibana.
Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata, pargogo noa sohatu dosan. Nasokal jalana bonar. Dialohodo nagijang maroha. Jala dipati buhodo naserep maroha. Alani i hupang idohami tuho. Sayramoti hami. Asa unang jukat hami. Unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite todim. Asa uduk serep tobok jala burju rohanami diadopan ni halak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita. Tangihon hamuma patik ni debata. Patik paonopon. Unang ho mamunu. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabeari rohata debata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mabain sahit-sahit tunasa namangulu. Ikon roha panguluhodo rohata dinasa namangulu. Ido sahatna. Martangiang mahita mangido gogo siat tuhata. Ali Tuhan debata say perkugui mahami mangulahon na obar tu patikmi. Amen. Marede hita. Tuhan
Matopoti madosata, martangi yang mahita. Ali Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugo naso hatudosan. Si topa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tujolom, manopoti dosa nami, akka nahuula hami marhitesian pangalosian nami di patikmu. Ima marhitesia tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakateon nami nasoture, rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona ami, ala ni dosa nami i. Alai natasosol bahido hami nuaing alani i. Asi maroham di hami, ali di bata nami pardenggan basa, jala para si roha doho, alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhutna, jala suruh matod di parbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami mangului ho, di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan uluan na sora sudah, na pinarbaga-bagam di akana porsea, di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringat tu hasesan di dosa. Songonod do hatan di Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naluja da sorat. Upasonak pe hamu. Buak kamu ma augaku tuhamu, guru hok kamu ma sianau, ay nalabok doau jalan serep maroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ay labok do augaku jalan neang do dohot na hupor saton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mari dehita. Yesus Roma Ibu, pege hatana jago berju, naron Yesus pangoho, asal perseaho, masai mas rohat kai bose, moloi asian dosape, sai Roma hita tu surdoi. Tabigima
hatani di bata turpuk di hari mingguon. Iman antar surat di Markus 8 ayat 27 sahatu 20. Tajaha mama margati soring. Pakati dakon ni si Petrus. Dungi borhat ma Yesus rap dohot sisianai tu akka huta mardonokon Kaisarea Filipi. Jala ditong adalani disukun ma akka sisianai. Ni nama ise doau di dokhak. Dungi disukuni bana manasida, ya hamu ise maau di dokamu, jadi dialusi si Petrus ma ibana, Kristus idoho. Ido sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Mari dehita. Yesus Kristus Ridho Raja, pinamakin di amata, manggonggomi sasude, manggonggomi sasude. Jawa sahajong mau, tuibang rumah Tuhan, manhakoboton nabe, marhakoboton nabe. Di mata dosa sadasa, Tuhan Yesus yotu dosa, anak tu amanai, nasobe amanai, nasoberet habangsana, samarujung dumuluna, totong manai, totong manai. Tahati dakon ma haporsiatai, songon na hinati dakon ni dongata sa haporsiaon disadok portibion. Rapma hitamandok. Au porsea di bata jahuba. Pergukun suatu dosa. Na tunggu palangin dota. Au porsea di Yesus Kristus. Anak di bata jahuba nasa sadai. Ibu nismu. Nagari kabiat setan. Di pangumuan di silatus namate terpajak di mana di hapinosi natuat tumbanotur tumtangon namulak mangulu di hari patuluhun namanai tu surga lahudul tu siap amanai parkubu nasuatu dosa di sini namapai mangulak surut tano manguni halak nama udot au porsea di tondi perbadian jalan sadohriya nabedi Huria atau panjang Kristen. Dot desa dosa, dot mulak mangul surga, dot nyawa. Amin. Tabigi kursian kantate harmonik.
Tabigi kur. Tabigi tikting namasa di mingguta sadarion.
27 Agustus 2020 Hamolateon di ulang tahun na pa 27 tahun Paduan Suara Kantate Harmonik HKBP Sutoyo. Laho pasikopo titingon boy mata jaha di titing cetak dohot barcode naong disediahon huriata. Songonima saha ni titing di mingguta sadarion. Marede mahita laus tapapunguma pilianta. Pos karo hati
damena sumurung sian saluhut roha, imana mangarajai ate-ate dohot pikiran munabe, dina mangatusi nang makanguluhon hatani debata. Amen. Horas marihita sude. Huriana pinarhamawal ni Tuhan Yesus Kristus barita nauli, turpuk jamita di mingguta sadarion minggu pasapuluduahon dung Trinitatis, tersurat di buku 2 Samuel bidu pitu, mamuka sian ayat 25 sahat rodi ayat 20 sia. 2 Samuel pitu ayat 25 sahat rodi ayat 20 sia, tangihon hamuma hatani debata. Atong ale debata Jehovah, saipahot mahata naung pinarbagabagami, taringot tu naposomon, dohot taringot tu pinoparna, sahat rodi salelengna, jala bahen ma hobar tu bagabagami. Asa tibul goarmu rodi saleleng lelengna, asa dohonon nihalak songonon, Jehovah jebaot do debatani Israel, jala hot ia pinopar ni naposom si David di jolomi. Aiho ale Jehovah zebaot debatani Israel. Nunga di papatar ho tu pinggol ni naposomi hataon. Au pajong jokon di ho sada bangso. Alani iubain nuaeng marhasonangan rohani naposomon manangiakon tuho tangiangon. Onpe ale Tuhan Jehovah. Hosa diri do debata jala hasitongan doa kahatam, jala nunga di parbaga-baga ho tunaposomon hata nadengganon. Atong puka manuaeng mamasu-masu pinoparin naposomon, asa hot diadopan munasidar rodi saleleng-lelengna. Ay hosa diri ale Jehovah marbaga-bagahon, jala marhite sian pasu-pasum, dapotan pasu-pasu pinoparina posomon rodi saleleng nilelengna. Amen. Olat ni ido sahatna. Huriana pinarhamawal ni Tuhan Yesus Kristus. Say huingot do sadahata ni oputas jolo-jolo tubuh di doksongonon. Togu urat ni bulu inna, tumoguan urat ni padang. Togu ni dok ni uhum, tumuguan ni dok ni ngalahir di Karolus behorwa gumodang ruas ni HKBP Sutoyona te. Tugu urat ni bulu, tuguan urat ni padang. Tugu ni dok ni uhum, tumuguan ni dok ni padan. Molo tajaha di bahasa Indonesia yang bersumber dari bahasa aslinya ayat 25 di pasal 7 ini. Kata hata baga-bagai didok di dalam bahasa Indonesia dengan kata perjanjian yang bersumber dari bahasa asli bahasa Ibrani yaitu kata berit. Perjanjian ini adalah sebuah kesepakatan antara orang yang berjanji dengan orang yang dijanjikan. Dia lebih tinggi kedudukannya tumibo kedudukannya wibawanya dibandingkan hukum-hukum na adong di Portibion. Mulu uhum di Portibion nunga ragam taida di namasa teh bisa hukum dibeli. Sehingga muncul istilah bahwa hukum itu tumpul ke atas tajam ke bawah. Artinya kedudukan hukum itu masih jauh atau di bawah perjanjian. Karena di dalam perjanjian, di parpadanan, di baga-bagai, ada kesepakatan antara orang yang berjanji dan berpadan bersama dengan orang yang dijanjikan. Jala ido nani igil ni turpukon di tonga-tonga ni parsaurat tasadarion. Bagaimana Raja Daud merindukan kembali tentang seluruh perjanjian saluhut baga-baga naung ditonahon ni debata maradopon opunai, maradopon bangsa Israel. Dan itu yang kemudian disungguli, ditaringoton Raja Daud tu debata
asa unang munggil debatasian saluhut padan manang baga-baga naung diwarihon tuo puna manang tu bangso Israeli. Alanido hamua kadong asaha porsiaon. Kita semua sebagai orang percaya, sebagai umat beriman adalah orang yang hidup di hata baga-baga di dalam perjanjian di bagasan parpadana tarap dohot debata. Namian jala mangolu dohita di bagasan pada tai rap dohot debata. Nunga marpadan debata rap dohot tita marhite-hite huriana, marhite-hite akar rumah tangga tabe, marhite-hite akapari anak konon. Mula naing marsakap, naing marumah tangga, tentu ada sebuah ikatan perjanjian nikah di sana. Artinya adalah bahwa kita juga akan terikat di dalam perjanjian bersama dengan orang-orang yang mau terikat dengan Tuhan di dalam perjanjian nikah tersebut. Mula naing dibuat natorasna anak konna, naing terdidik, naing papadaton dirina do natorasna rap dohot debata asa toktong diajari ianak konnai sian haete honna sahatu nama godang mangatusi hata ni debata. Di sana semua orang percaya jolma namar saur di bagasan parsauran nabadia semua diikat di dalam perjanjian manang parpadana tarap dohot debata. Suak songonido nang akar ruas. Nah merpada do naik saluhut ruas di tonga-tonga ni huriai untuk tetap setia dalam persekutuan yang kudus. Patu pahon itap ni natolap dia nasagogom mangulahon nadenggan di tonga-tonga ni huriai sebagai seorang anggota jemaat. Totu mangihuton aturan ni huria bahwa seluruh jemaat punya hak dan kewajiban untuk mengikuti apa yang telah ditetapkan menjadi aturan gereja. Pun demikian halnya dengan para parhalado. Songon parhalado naung pinabakit ni debata namar padan saluhut na sida rap dohot debata naikon ulahonon na semua tugas panggilannya untuk melayani Tuhan di bagasan nasa rohana. Ikon udukonon na do parpadana na rap dohot debatai dia kanasa panggilan pajouon ni debata di saluhut na sa ulaon naung dia pehon debata di tonga-tonga ni ngolut tabe. Alanido hamua kadonga saha porsiaon. Turpuk jami taodo na naing dipaingot Raja Daud di tonga-tonga ni bangso Israel. Mulu-mulak kita atau membaca kembali dari pasal 7 ayat 1 sampai ayat yang ke-20. Di sido Nagabe Sibociri yang melatar belakangi sehingga ayat ini, ayat 25 sampai ayat 29 ini ada sebagai doa dan syukur Raja Daud kepada Tuhan. Mulut payhutihut songod dia hadirion ni Raja Daud sebagai orang yang paling tidak dianggap di keluarganya. Songon sahalak parmahan biru-biru yang dianggap pekerjaannya pekerjaan yang paling hina di tonga-tonga ni halak Israel. Yang punya perawakan yang sangat kecil, yang menurut ukuran manusia adalah pribadi yang tidak layak mendapatkan apapun. Alai di sido hai hahomio ni debata pataridahon haguguonna. Di sanalah Tuhan menunjukkan kuasanya dan kedaulatannya sebagai Allah yang berkuasa penuh atas seluruh ciptaan. Molo pispe si malolong ni jolma marnida hita, ala ni hagaleota, ala ni ulaota, ala ni saluhut hahurangan na adong didiritai, alai ingot ma, debatana marhuaso di saluhut na tinopai, boy patupahon saluhut na, hobartulo moni rohana. Inilah yang dirasakan oleh Raja Daud. Sahalak na metmet, sahalak parulaon na mangulahon ulaon yang paling rendah bagi orang Israel ketika itu, sahalak parmahan. Alai tu sido ro debata, ditakup debatado jala dipabakit debata hadirionna, di bagasan hamet meton hagaleon dohot hahurangan nai marniula debata patupahon huasona. Alanido hamua kadonga saha porsiaon. Ra akajamita na songonon nunga hal biasa tatangihon. Bahwa bagaimana setiap orang sama di hadapan Tuhan.
bahwa dalam setiap keterbatasan, dalam setiap kemiskinan, di bagasan hahurangan, Tuhan punya kedaulatan penuh atas kehidupan manusia. Jala pabakiton jolmai ho Bartolomo ni rohani debata, jala ido hamua kadonga saha porseaon naing perlu peopota di bagasan rohatai. Sotung met rohatta be. Jangan pernah merasa berkecil hati di dalam kesederhanaan, di dalam kerendahan, di bagasan hahurangan, bahkan di bagasan hapogosotai, boido patupao ni debata, Bartolomo ni rohana, bahkan sesuatu yang jauh di luar pikiran manusia, maka Tuhan boleh kerjakan. Dirajumi Raja Daud do, songo dia ulau ni debata di bagasan ngoluna. Bohama Tuhan, sian hamek metok ki, sian nasa ulau ki, do sian nasa ketidaklayakan saya di hadapan manusia, maka engkau memanggil saya, pabakito nau gabe raja di tengah-tengah di bangsa Israel. Kesadaran inilah yang melatar belakangi Raja Daud, borhat ibana tu bagasan kamarna. Dirimang-rimang ibana songo dia debata, patupahon habel gaun di bagasan ngoluna. Ada kesadaran di dalam hatinya, ada kerinduan di dalam hidupnya. Laon yang marsaur duhut debata pasukuton tu debata, aina bohado di ida huau Tuhan. Ahado na binereng musianau ubay pola au di babakito gabe raja na bolon di tengah-tengah di bangsa Israelon. Dia datang kepada Tuhan untuk bertanya, alani doha mua kadonga saha porsiaon. Nunga dipatipak debata ngoluni Raja Dauti. Tuhan telah memberikan kehidupan yang begitu luar biasa atas Raja Daud. Dipabakit gabe sahalak panggonggomi nama caibalga. Diberikan kehidupan yang penuh dengan kesejahteraan dengan segala kekuasaannya. Disukun ibana debata. Tungaham awali Tuhan ubait sude di pasahat to tuau. Pola masuk ibana tu bagasan bilutna lau pasukut toni tu debata. Dihamua kadonga saha porseaon. Inilah juga yang menjadi pelajaran yang harus kita pahami dari ayat-ayat ini. Mulut tungpe dipatipak debata ngolum marhite-hite akka ulaon. Mulut tungpe Tuhan memberikan segala kesuksesan. Mulut tungpe martua saluhutna halakna porseai. Dipatipak debata ngoluna di bagasan kesuksesan hamoraun. Dohot akalan na asing. Sukun debata. Tungise maawali Tuhan. Buasa tung tuau di pasahato. Gari Raja Daud sahalak panggonggomi nama caibalga di tengah-tengah ni bangsa Israel. Seorang raja yang dianggap raja yang paling membawa bangsa Israel ke dalam masa keemasan, ke dalam masa kemakmuran dan kesejahteraan. Rodo ibana tu debata manukuton saluhut na pinatupan ni debata di bagasan ngoluna. Boha hita. Boha mua kadonga saha porseaon. Mulutung penuaeng. Di pasu-pasuhod debata di ngolumuna, di rumah tangga muna ulaon nama cai denggan, pekerjaan yang baik yang layak, yang mungkin orang lain menghendaki pekerjaan itu tapi Tuhan menghendakinya mengizinkannya kepada kita. Mulunuaing di pasahat debata di patongon debata tihamu aka arta sinamot dohot saluhut nasa nani rajuman ni jolma sebagai ukuran kesuksesan manusia di portibion. Sotung gabe tu ketinggian ni roha di bayan akka halakna porsea. Hudul hitan waeng di bagasan joro na pinarbadiaan ni debataon. Untuk kembali merenungkan semua perbuatan Tuhan. Sudia kapasu-pasu naung di pasahat debata di bagasan ganup nguluot par nguluot tai. Supaya ketika kita ada kesadaran untuk mempertanyakan kepada Tuhan. Molonunga tung tasukuton tu debata tapaihut manguse ahadidok dan diulani Raja Daud. Dia datang kepada Nabi Nathan. Naing pajong jongok kuma bagas joro ni debata. Saya sudah merasakan bagaimana berkat Tuhan yang luar biasa. Nunga di pajongjong sada harajao nama cai balga. Di patipak sada inganan nama cai uli. Begitu mewah dan megah. Didatangkan kayu ares dari Libanon.
sebagai kayu yang paling mahal. Hauna macai arga, ina mahauna marga di dok yang ada di sekitar wilayah Timur Tengah pada zaman itu. Tetapi semua itu didapatkan oleh Raja Daud oleh karena berkat pertolongan Tuhan. Dirimang-rimangi rohanai, dipangaraju mioni dirinai, disukuton ibana tu debata, jala marhusori di bagasan rohana, dan pertanyaan itu penuh dengan pergumulan dalam hatinya, bergejolak di dalam batinnya. Aha mana naing ulahonokku tuhuali Tuhan, aha mana naing patupauku, di saluhut pabahena na denggan na pinatupami, dohut saluhut naung hujaloon. Lau ibana madapoton panurirang natan, disukun ibana neng marsakap doa nian panurirang natan, pajongjong bagas joro ni debatai, patupahon dohot membangun sebuah bait suci, asa unang bediri berimbei di tenda atau di kemah-kemah yang berpindah-pindah itu, bahwa bait suci itu adalah simbol kehadiran Tuhan di bagasan panggulmiton ni jolma. Unang manian lea joro ni debatai, jangan menjadi hina simbol kehadiran Tuhan dengan segala berkat yang diberikan kepada bangsa ini. Naing hupajongjong sada bagas joro nama cai uli, nama cai denggan, sebagai bentuk respon terhadap semua berkat yang telah diberikan Tuhan dalam kehidupan saya. Hidok Nabi Nathan, ulahumma molo denggaddo di bagas roham. Itu yang disampaikan oleh Nabi Nathan kepada Raja Daud. Alai borngin nai pitorodo debata mama kulingi panurirang Nathan di dok koma tu naposokki patupa masaluhut akan adenggan tua kapino parna yang go soal joro na pinarbadia ani atau tempat kehadiran simbol Tuhan itu akan ada waktunya untuk mendirikan tersebut. Donga saha porsiaun di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Hal berikut yang dapat kita pahami dari ayat ini adalah bagaimana seorang raja, seorang penguasa, seorang pembesar harus bertanya kepada seorang yang diurapi Tuhan, yang bertindak sebagai seorang nabi, sebagai seorang hamba Tuhan, yang diyakini dipercaya dalani ibana pasahaton sakap ni rohanai pabuahon tu debata. Dia harus menemui ikut dicupangi ibana do naposoni debata seorang nabi panurirang yang diyakini sebagai penghubung setiap rencana dan doa-doanya kepada Allah pada saat itu. Alai rodo debata madokon daong. Bukan itu yang harus dilakukan oleh Raja Daud. Hamuaka donga saha porsiaon. Inilah yang seringkali menjadi persoalan dalam kehidupan dan persekutuan di tonga-tonga ni parhuriaon. Dan pola disukube naposoni debata nunga diulahon. Ketika itu dianggap sesuai dengan kemauan dan keinginannya. Nunga diulahon ho Bartolomoni rohana, ketika itu dia anggap bisa memenuhi keinginan dan harapannya. Alainaing marsiajar hita hamuaka donga sa porsiaon, bagaimana seorang raja yang sangat besar dengan segala kekuasaan yang dia miliki didapoton ibana dona poso ni debatai patol hason saluhut sakap ni rohanai asa anggiat tung ditolopi debata nasa nasinakapan ni rohanai. Alanido hamuaka donga sa porsiaon. Gereja hadir sebagai perwakilan Allah di tengah-tengah dunia ini. Gereja hadir sebagai mandataris Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Songon parhitean ni saluhut na porseai, songon parhitean ni saluhut ruasi menjadi wadah untuk bersekutu. Patol hason saluhut nasana ni igil ni rohatai marhite-hite akapar sauran. Apakah kita tidak boleh berdoa langsung kepada Tuhan? Boleh. Tetapi Nabi sebagai hamba Tuhan, songon utusan ni debata, songon panurirang ni debata, napi nilit jalan napi nabakit ni debata di Portibion, ima nagabe dongas saulaon ni debata, patol hason saluhut sakap nasinakapan di tonga-tonga ni parngoluan ni hajol maon. Sakap nasinakapan di tonga-tonga ni kehidupan bergereja berjemaat pun
Maka mari bicarakan kepada seluruh hamba Tuhan yang kita yakini sebagai naposo ni debatado na sida, na pinabakit ni debatado na sida, patupahon na denggan di tonga-tonga ni huriyai. Mulu diraju merohamuna penuaing gudang naposo ni debata manang adong, naposo ni debata na so mangulahon, ulaon tohonan na. Urusan na may tu debata. Karena apa? Tadi saya sudah sampaikan di awal, sudah berjanji nunga marpadan rap dohot di dohot debata, ikon rado tononna, ikot jamot tononna, ikot jagaonna saluhutna sahadirion nai, asa saluhut ulaon na naing ulahonon nai, hobar tulomo ni rohani debata. Alanido hamuak kadonga saha porsiaon, dang masa benuaeng, hanya karena kemauan sendiri, hanya karena keinginan sendiri, asa so buta gas ni rohaki, hulahum maho Bartolomo ni rohaki. Tidak perlu lagi harus berkomunikasi, tidak perlu lagi harus berkoordinasi, pasukuton tuakan na pinili doho na pinabakit ni debata di tonga-tonga ni huriyai. Molo songoni doha muakka donga saha porsiaon, nunga dau jala holang pangalahon ni hadirion ni halak na porsea. Sugari si Daud salak pembesar sebagai seorang raja besar di sukuton ibana do tunaposo ni debatai asa anggiat ditolopi debata saluhut na sinakapan ni rohana. Alani do hamu kadonga saha porseaon. Apapun segala rencana yang Bapak Ibu rancang dan inginkan, pasahat tu debata alu-aluhut tu debata itap ni natolap ni gugum. Buan tangyakon marhite-hite akan aposo ni debata na pinabakit na di tonga-tonga ni huriyai, asa marhite-hite hadirion ni naposo ni debatai di patolhas tu debata asa ditolopi jala disakapi debata saluhut akka nasinakapan ni rohata na mangihut hamu akka donga saha porseaon dung ditolak debatado nasinakapan ni rohani si Dauti marhite-hite panurirang natan daong dang dipartikian nuang iko pajong-jongon bagas joroy. Mulu nunga ditolak halak kita, apa yang timbul dalam pikiran kita pasti ada ketidaksukaan ate. Mulu nga ditolak nuang sahalak na poso yang menyatakan keinginannya terhadap pujaan hatinya, pasti dia akan merasa kecewa, sakit hati, bahkan jauh lebih buruk menjadi benci, dendam, dan hal-hal yang buruk lagi bisa terjadi perbuatan-perbuatan yang tidak baik yang bisa merugikan pihak-pihak lain. Songo dia muse ketika banyak orang menolak kita di tonga-tonga ni parsaoran di huria, molo ditolak dongak kita ahnan tadokoni dang patut dopeho makatahoni ayang gota baru dopeho dikor kantateon. Nina donga tuhita. Penolakan itu pada akhirnya seringkali membawa rasa kecewa, seringkali menimbulkan keinginan untuk tidak lagi bersama dengan orang itu. Molo ditolak huria, saluhutna pinasahat niak karuas yang menjadi pergumulan ruas. Apa yang terjadi? Maka banyak umat yang pada akhirnya meninggalkan persekutuan, ditopot akka ulaon na asing di luar kehidupan persekutuan namar huriai. Nunga gudang peristiwa-peristiwa terjadi penolakan yang membawa rasa kecewa bagi banyak orang. Alai taida ma marsiajar hita sian Raja Daud. Bagaimanapun ketika Tuhan menolak dia, diulahon ibana martangiang tu debata. Mangudukon saluhut naso diudukon debatado pe dinasinakapan ni rohanai. Hita pe hamuak kadonga saha porsiaon. Penolakan itu pasti akan bisa kita rasakan hari ini, esok atau kapanpun. Molo tungpe ditulak halak kamu, tangyakon nasida. Ketika orang lain menolak Bapak Ibu Saudara sekalian, doakan mereka. Asa saluhut nasinakapan ni rohami, dipatulus debata marhite-hite sakap nadumenggan nanaing boy idauta diaka partikian na mangihut. Inilah yang terjadi di tengah-tengah bangsa Israel di dalam pemerintahan atau kerajaan Daud. Dang disakapi debatalo moni rohanai di masa pemerintahannya. Alai dipangido debata di ijil debatado. Pature majo saluhut bangsoki rabdot akapino parmi. Molo nunga tipak nasida diakap rahut-rahut. Manang ruhut
niak kapatik ni debata. Ketika semua sudah hidup di dalam aturan, nunga di patu panasida saluhut akan nahupatik koni, hobarma saluhut nasinakapani rohami patu pauku. Dan itu terjadi di kehendaki Tuhan ketika Raja Salomo anak Daud yang memerintah atas bangsa Israel. Disakapi di batado dia kapartikian na mangihut muse ahape natasakapi nuaeng atik pedang maralus mulu pedang dia kanatoras disakapi rohana tu yanak kotai pasahaton di batado baga-baganay atik pedang di tolopi di batana disakapi rohamuna nuaeng asa humatop di pasu-pasu di bata saluhut dia kahamoraun duhut akalan na asing mulu tung pedak tarjalohita do penuaeng tangyak kotok torus tu debata ya nak kotai akan generasi berikut pasti akan menerima berkat-berkat itu. Dan inilah yang telah dikerjakan Tuhan atas Raja Daud mulu pedang di tolopi debata dan dipatulus Tuhani sakap nailau pajongjong bagas joroi alai di dalam masa kepemimpinan atau kerajaan Salomo lah bait Allah itu dibangun bahasa ikon di anak nai supaya terlihat bahwa pinopar nakin natinangyak kon ni Raja Dauti ikot toktong mangulahon nadenggan hobar tu baga-baga ni debatarap dohot bangsonay supaya ada keberlanjutan yang senantiasa dipelihara oleh setiap orang percaya, tidak terputus pada generasi hari ini terkait dengan berkat Tuhan itu, tetapi untuk generasi-generasi berikut pasu-pasu ni debatai ikut tok tongdo mabaur dia kaganup ngulu ni naporseai alani do hamuak kadonga saha porseaun sahalinai mulutung peditolak debatana sinakapan ni roham nuaing ingot ma na ni buhul di debatado partikian adu menggan bui may tuaka generasi berikut dia pehon pasu-pasu na ni igil ni rohatai. Itulah keyakinan yang harus kita pelihara. Hindari rasa kecewa, hindari keinginan untuk berpaling dan rasa benci atas setiap penolakan yang kita rasakan, kita hadapi di bagasan panggulmiton ningulutai. Mulutung peditolak dongak kamu dia kapar saurani tangyakon nasida. Tuhan yang bertindak untuk memuluskan setiap rencana dan kehendaknya di bagasan parnguluta. Nah parpudi hamua kadonga saha porsiaon di ayat 20 sia. Atong puka manuaing mamasu-masu pinoparina posomon asa hot dia dopan muna sida rodi saleleng-lelengna ay hosad diri ale Jahoba marbaga-bagahon jala marhite sian pasu-pasum dapotan pasu-pasu pinoparina posomon rodi saleleng nilelengna. Inilah yang dilakukan oleh Raja Daud. Martangiang do ibana tu debata na tape dang ditolopi debata do penasinakapan ni rohanay. Jala hita pe hamua kadonga saha porsiaon. Tatangyako na kapinopartai asa gabi pinopar na toktong satia di padanna tu debata. Tatangyakon saluhut pinopartai asa gabi pinopar yang tetap berdiri kokoh mengikut Tuhan di bagasan saluhut nasa panggulmiton ningoluna. Inilah yang menjadi kerinduan setiap orang percaya. Pinopar naung pinasahat ni debata di bagasan akahalak na porsea manang rumah tangga ni na porseai naing taigil mamuse pinopartai aka pinopar na boy mabuan na denggan di tonga-tonga ni keluarga suaksongoni di huria dohot di Portibion sebagaimana yang Daud rindukan di tengah-tengah bangsa Israel. Atik tung marujung partikian ibana gay panggonggomi menjadi seorang raja di tengah-tengah bangsa Israel. Ikon naing diwarihon ibana. Dia menghendaki dan merindukan bahwa warisan yang ditinggalkan itu adalah warisan tentang bagaimana berkat Tuhan atas bangsa Israel adalah berkat yang akan dinikmati oleh seluruh bangsa dari segala zaman hingga pada saat ini. Inilah yang menjadi doa dan kerinduan seorang raja manang panggonggomi maradupun naginong gomanna. Suaksongoni penang huria. Tatangyakon saluhut akan namasa di tonga-tonga ni Portibion. Para pemimpin bangsa hendaknya bisa meneladani karakter dari Raja Daud ini. Harusnya yang diwariskan adalah tentang bagaimana rasa takut
kepada Tuhan itu yang membawa mereka ke dalam berkat-berkat Tuhan itu senantiasa akan terus hadir di dalam setiap persekutuan manang panggul mito ni parnguluan ni jolma. Suak songoni manang di tonga-tonga ni parnguluan tasigano pare. Tatangyakon tu debata asa ang giat saluhut na sinakapan ni rohatai pinopartai dohot aka generasi-generasi baik generasi di tengah-tengah gereja aka sekolah minggu tatangyakon nasida tatolopi nasida diaka semua keinginan, rencana dan semua kreativitas mereka nang ikon si panolopi gereja yang bertanggung jawab atas kemajuan mereka sebagai generasi gereja pada waktu-waktu yang akan mendatang. Unang atong gereja manggit topi akan asinakapan di sekolah minggu ate. Bahwa generasi gereja ini harus terus berlanjut. Pasu-pasu ni debata ikot toktong mabaor di tonga-tonga ni huria HKBP Sutoyon sadarion marsogot jala ikon idauta dope hajong jongan ni huriaon di partikian na mangihut jala akaya anak kotaido yang menjadi generasi sudut na mangihut na boy pajong jokon harajao ni debata marhite-hite huriana atong say toktong tangyakon na sida. Tapatupan adenggan tu pino partai itu generasi tai supaya semua kebaikan itu sebagai warisan yang harus mereka pegang bahwa sampai pada dewasanya mereka nanti menjadi generasi berikut ikut toktong dopa baoron nasida akan adenggani di bagasan ngoluna. Itulah yang menjadi tugas dan tanggung jawab setiap pribadi mewariskan setiap kebaikan pada generasi-generasi berikutnya. Ingat ma dia kanasa hadeng ganoni mabaor ma pasu-pasu ni debata jalalao sido tema ni minggu tasarion disodangi marhite-hite tema di minggu di huriata sadarion manang disadok huria HKBP bahwa pasu-pasu berkat Allah akan terus dan kekal sampai selama-lamanya. Idona neng taigil di bagasan panggulmito ningulutai tarpasu-pasu hita. Berkat Tuhan itu senantiasa hadir dalam kehidupan kita. Berkat itu bukan hanya soal kekayaan. Berkat itu bukan soal hanya tentang bagaimana kita memiliki banyak hal. Berkat itu kalau bisa kita cek atau kita pelajari bahwa berkat itu adalah firman Tuhan yang memandu kehidupan setiap orang, yang menjadi jurumudi atau disebutkan yang menjadi rel dalam kehidupan setiap orang untuk tetap berjalan dalam kebaikan. Alaniaha, diojar nih kebaikan itulah, didorong oleh kebaikan itulah, maka berkat itu akan terus hadir melimpah dalam kehidupan setiap orang. Oleh karena itu, toktong mahitamian di bagasan pasu-pasu ni debata, madalani parnguluh tahun, mangihuton lomoni rohani debata asa tol hasita tu saluhut akan adenggan di portibion diojar ni hadenggan onima saitar pasu-pasu saluhut ngoluta suak songoni nang portibion. Amen. Martangi yang mahita mauliate marohanami di huali Tuhan debata para siroha nungatung bagas hami mangatusi sian hatam nabadiyai songod dia na posomi raja na pinabakit mi mangarajumi di bagasan ngoluna manulikiti di bagasan hadirion na akan adenggan na pinatupam jadi dipasukuton ali Tuhan hadirion nai tuho gabe di batana ima tong naneng hupatu pahami ali Tuhan songon sahalak na porsea naung majakon haluaon marhite-hite hamamate ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Asa toktong dibilangi hami, dirajumi hami, hueto kami akapasu-pasum naung marlopit gada di apehoko tu bagasan ngulu nami. Asa husadari hami ali Tuhan, yanggo hadirion namion ali Tuhan, datung adong di adopanmu, anggo sohodo na manupahi dohot na mamaso-maso saluhut ngulu namion. Atong ali Tuhan, say solukon roha naradi hami, sa toktong jonok tuho ali Tuhan, toktong mahupasahatami saluhut ngulu namiot tua depan muna badiai asamana ngahape na hujalo hami di portibion homa ali Tuhan na hupasukut tok kami di saluhut nasa namasa di ngulu namion dia karagam ni pasu-pasu dia karagam ni hamaolon dot hangaluton na hubolus sami pe toktong ma ho ali Tuhan nagabedongan nami
Nagabe inganan nami manukuton saluhut akan namasa di tonga-tonga ni parngulon nami si Gano Parion. Ali di bata Jehovah ama nami di Banua Gijang. Mauliate maroha nami di ho. Nunga di pasu-pasu ho saluhut ruas ni Huriamon. Pasu-pasu hahi pason. Pasu-pasu dia akan maragami ali Tuhan. Nunga dia pehoko. Atong ali Tuhan solukon roha naradi nasida. Asa saya toktong madok mauliate. Di saluhut na sa gulmit ningoluna holat tubagasan habadiyaumi ali di bata Jehovah ama nami di Banua Gijang. Hutangnya ko kami masaluhut ruas ni Huriamon diak ka ulaonna asa toktong margogo na sida ali Tuhan diak ka nasa hahurangan na toktong lehonomu hagugoo dinasida asa marhite-hite hagugoo ni toktong marniula na denggan na sida di saluhut akka ulaon na pinasahatmu. Di bata Jehovah ama nami di Banua Gijang akan namarsahit ruas ni Huriam hutangnya ko kami ali Tuhan huboto hami jala huhapor syai hami hodo di bata nami parubat bolot jala paddaoni na sumurung atong pasu-pasuhon pa hamamalum dia kapamatang namarsahiti asa boy ali Tuhan di ida jala ditatap nasida habal gaud ho denggan di basam jala di bagasan las ni roha toktong papuji-pujion na maho di saluhut nasa partikian dohot nasa hadirion na. Suak songon ali Tuhan ruas ni Huriam dia kana sodapotan karejo patongon na sida diulaon ni ali Tuhan asa toktong tau na sida mangulahon saluhut nai jala mangalului akan nahobar tu parngulon na ali Tuhan asa tau na sida makarikoton akan arikot di parngulon na si Gano Pari dia kana sodapotan pasu-pasu dia karokap ni todi ali Tuhan homa na patongoton hobar tulomo ni roham di bagasan panguluyon do tauduhon ni nasida tuaka na pinangido ni roham tua ganup na posomi ali Tuhan homa na padirihon hobar tulomo ni roham suak songoni ali Tuhan diaka naso dapotan aka parianak konon ali Tuhan pasu-pasuho dinasida aka pasu-pasu parianak konon asa goklas ni roha nasida ali Tuhan di saluhut nasa parngulon na si Gano Pari debata Jehovah ama nami di Banua Gijang hutangnya ko kami suak songoni nang kor kantate na unggok 23 tahun mamuji pasangapon guarmu na badiai marhiti aka paredeon nasida patu pahon pakubasion di tonga-tonga ni Huriamon say toktong maali Tuhan tu partikian na mangihut toktong pargugoy nasida toktong pasu-pasuhod di nasida ringgas ni roha asa toktong ringgas nasida paihut-ihut aka parsoran na badia dohot patu pahon saluhut aka pamujian hobar tulomo ni roham asa saluhut na niula nasidai boy pasangapon goarmu na badiai jala parohon las ni rohama dingolu nasida suak songoni nang humaliang nasida be hutangnya ko maruas ni Huriamon ali Tuhan sadarion pasu-pasuhon nasida dia karagam pasu-pasu na ni igil dohot na pinarsita ni roha nasida be asa toktong di bagasan las ni roha nasida pahiut-ihut bogas ni patmu tagad di portibiod dope nasida be ali Tuhan huboto hami ali Tuhan marlauk dosa hami maradupod dongan nami jolma tarlumoy maradupon ho atong marpamuati roham di saluhut dosa na hula hami i asa tung tamahami gabi habaoran ni pasu-pasum di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus si Pangulu jala si hokop pami jalo matangiang pangiduan namion amen. Marede hita sian buku ede nomor 610 sada sahat ordinasi pulpa pungupelean.
5. Di pandok ni Tuhan. Tatangiak kuma pilihan na tapapungot tu adopa ni debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileo-leo na denggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat tami masya na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparha sayak kami pilihanon.
pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion, buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni selehol-lehom mi tuhami, asalam girgir hami maddok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di Banua tongaw songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Tuhan Yesus mulak mahamu di bagasa dame jalo haunga pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata ma bohina Tuhamu. Jala di pasaorhon ma damena tu toddi munabe. Amen. Amen. Kami saluhut namar hobas di minggu sadarion jam 10 sada pasahaton Tuhamu saluhut na ruas ni huria. Selamat hari minggu madi kita sude. Horas. Shalom.
Gabi. Satu. Apa kuncinya?